Landlæknir vill herða sóttvarnareglur vegna fjölgunar kórónuveirusmita og finnst líklegt að 2-metra reglan verði tekin upp að nýju. Sóttvarnalæknir leggur væntanlega nýjar tillögur fyrir ráðherra í kvöld. Forseti Íslands skorar á þjóðina að efla sóttvarnir, þvo hendur og virða fjarlægðarmörk. Blíkur sé á lofti og brýnt að sýna fulla varkárni, annars gæti þurft að grípa til harðari aðgerða. Spánverjum verður skylt að bera andlitsgrímu frá og með morgundeginum vegna koronaveiru faraldursins. Neyðarástand hefur verið framlengt á Ítalíu, víða hefur verið gripið til hertra aðgerða. Samtök atvinnulífsins segja atvinnulífið þurfa að styðja verkefni og fjárfestingar til að draga úr matarsóun. Framkvæmdastjórinn segir baráttuna gegn matarsóun sé hæglát, hljóðlát samfélagsleg bylting. Það er mjög leiðinlegt að geta ekki notað fermingarfötin, segir stúlka sem óx upp úr fötunum eftir að fermingunum var frestað vegna faraldursins. Helmingur drengja sem keypti fötin sín í Gallerí 17 hefur skilað þeim. Gott kvöld, landlæknir segist vilja að 2-metra reglan verði tekin upp að nýju vegna fjölgunar koronaveirusmita og finnst líklegt að sóttvarnalæknir leggi það til. Nú er unnið að tillögum um breyttar samkomureglur sem sóttvarnalæknir stefnir á að leggja fyrir ráðherra í kvöld. Á að herða samkomubannið? Það er mjög líklegt en það er auðvitað, sóttvarnalæknir liggur yfir þessu núna og mun skila tillögum og það er ráðherra sem tekur ákvörðun, en mér finnst það líklegra en hitt. Mér finnst að það eigi að herða fjöldatakmarkanir og koma aftur á 2-metra reglu og aðeins að bæta í varðandi landamærin. Alma segir ekki enn ljóst hversu langt verður gengið. Gerum að ráð fyrir að nýjar reglur taki gildi fyrir helgi. Alma brýnir sem fyrir einstaklingsbundnar smitvarnir. Mér finnst á þessu stigi að fólk eigi að halda fjöldatakmörk. Og síðan er auðvitað mjög mikilvægt að þeir sem tilheyra áhættuhópum að bæði við og þau vandi sig sérstaklega í allri umgengni og fólki í áhættuhópum ætti ekki að fara til dæmis í fjölmenni. Nokkrir veitingastaðir í Eyjum hafa fengið leyfi frá bæjaryfirvöldum til að selja áfengi utandyra. Þá stendur til að vera með brennu við fjósaklett og flugeldasýningu. Alma segir ennþá 500 manna takmörkun í gildi og skemmtistaðir loki klukkan 11. Síðan hlýtur að ráðast af því hvað ráðherra ákveður, hvernig skemmtanahald í Vestmannaeyjum verður helgina. Fjórir hafa sloppið í gegnum landamæraskimun en síðar greinst smitaðir. 13 Íslendingar eða fólk búsett hér hafa greinst við landamærin. Og síðan er 5. smiti sem að við vitum ekki hvernig kom inn í landið en það erum við að kljást við núna. Það sem er grunnurinn að hópsmitinu á Akranesi. Það er verið að skoða hvort að þurfi að breyta áherslum. Það er ekki komin reynsla á þessa seinni sýnatöku og heimkomu smitgát, en það er kannski spurning um að útvíkka það. Fréttastofa hefur í dag reynt að fá upplýsingar um hvað nákvæmlega felst í tillögum sóttvarnalæknis, en hann situr við og er að móta tillögurnar sem stendur. En gerum á ráð fyrir að stjórnvöld kynni ákvörðun sína á morgun, en hinga til hefur ráðherra fyllt sóttvarnalækni og hans tillögum í einu og öllu. Það virðist vera útbreitt skoðun sérfræðinga að herða þurfi reglur, en það hafa nýsmit verið að greinast upp á nánast hvern einasta dag að undanförnu. 28 eru nú í einangrun hérlendis, 10 sem greinst hafa við landamærin og 18 innanlands, 4 greindust innanlands í gær. 3 smitkeðjur hafa myndast sem tengjast ekki innbyrðis. Erlendur ferðamaður smitaði Íslending. Til hans má rekja 2 önnur smit. Maður sem hafi verið á Reykjöp greindist smitaður. Hópsýking myndast á Akranesi, 7 vinnufélagar smitaðir, 3 smit eru rakin til þeirra undanfarna daga. Að auki greindust 2 smit í gær, en ekki er ljóst hvort þau tengist þessum. Ekkert innanlandssmit hafi greinst í nærri 3 vikur þegar þessir klasar fóru að myndast fyrir viku. Óljóst er hversu útbreitt þessi smit eru, en þessir 3 klasar eru með sama faraldsfræðilega mynstrið, þau tengjast, en ekki er vitað hvernig. Íslensk erðagreining hefur hafið víðtæka skimun út frá þessum smitum. Þar erum að ræða fyrirtæki, bæði á Akranesi og hér á höfuðborgarsvæðinu. Það erum að ræða Reykjavík mótið og síðan eitt íþróttamót til viðbótar.
og síðan er ætlunin að taka handahófskennt úrtak bæði hér á höfuðborgarsvæðinu og á Akranesi og ég var að frétta frá íslenskri erfðagreiningu að þeim finnst heimtur of dræmar úr því þannig að ég vil biðla til fólks sem að fær boð að koma í skimun að sinna því að við höfum áhyggjur af ástandinu og finnst mikilvægt að finna út hvort það er orðið útbreitt smit í samfélaginu. Nú eru rúmlega 200 í sóttkví. Við erum að vinna í einu tilfelli núna og en búið að ganga bara vel. Smit sem var að koma nýtt inn í dag. Fólk eru að ferða á flugi, ólíkt því sem var í vetur þegar var lítið að vera. Þannig að fólk er búin að gera plön og er í ferðalögum og þannig að þetta er talsverð röskun fyrir fólk að fara í sóttkví. Guðni T.H. Jóhannesson, forseti Íslands, segir blikur á lofti vegna koronaveiru faraldursins. Hann skorar á þjóðina að taka upp fyrri sóttvarnir, þvo hendur og viðhalda 2 metra fjarlægð. Hann segir ekki þess virði að sýna sinnuleysi núna og þurfa svo jafnvel að grípa til enn harðari aðgerða innan skams. Engin móttaka verður á Bessastöðum eftir embættistöku forsetans á laugardag. Forseti Íslands segir stöðuna breytta í ljósi fjölgunar innanlandssmita. Hann skorar á þjóðina að fylgja ráðleggingum, tilmælum og leiðbeiningum okkar færustu sérfræðinga því þá muni okkur farnast betur. Erum við að þínu mati orðin of kærulaus? Já, mörg hver erum við eflaust orðin of kærulaus. Allt okkar líf er útreiknuð áhætta en við þurfum núna að sýna meiri aðgæslu, meiri varkárni en við höfum gert flest núna í sumar að mestu kosti. Við höfum slakað á klónni, við eigum núna að gæta enn betur að því sem gekk svo vel fyrir í ár, þó okkur vel hendurnar, virða þessa 2 metra mannhelgi eftir bestu getu, hafa 2 metra á milli fólks. Embættistaka forseta Íslands fer fram á laugardaginn. Töluvert minni umsvif verða við embættistökuna meðan við fyrri athafnir. Fyrir 4 árum voru boðskistir hátt í 300, nú eru þeir 90. Eins og við sögðum frá í gær þá verður ekki heilsað með handabandi þegar árna verður heilla og ekki liggur fyrir hvernig það verður gert. Sömuleiðis verður ekki blásið til móttöku á Bessastöðum líkt og hefðir fyrir að kvöldi embættistökudags. Það er vegna þess að núna eru blikur á lofti. Við höfum notið þess undanfarna vikur að geta slakað aðeins á okkar veiruvörnum en allt bendir til þess núna að við verðum að gæta okkar enn betur en við höfum verið að gera. Þessi ágæta móttaka má alveg missa sín, hún skiptir engu máli í hinu stóra samhengi. Guðni biður fólk einnig að forðast að hópast saman á mannamótum sé hjá því komist, sér í lagi þegar verslunarmannahelgin stendur fyrir dyrum. Það er ekki þess virði. Það er ekki þess virði þegar til lengri tíma er litið að sýna sinnuleysi núna til þess eins að þurfa svo jafnvel að grípa til enn harðari aðgerða innan skams. Stjórnvöld víða í Evrópu hafa gripið til hertra aðgerða eftir að staðfestum koronaveiru tilfellum fór að fjölga að nýju. Neyðarástand var framlengt á Ítalíu í dag og sóttvarnasérfræðingar í Danmörku búast við að skylda verði að bera grímu. Svæðistjóri Alþjóða heilbrigðismálastofnunarinnar í Evrópu segir breytta hegðun íbúa til slakanins stjórnvalda og hlutfallslega fjölgun smita meðal ungs fólk sem virði síður sóttvarnareglur skýra fjölgun smita. Neyðar ástand á Ítalíu var framlengt til 15. október í dag. Frekari takmarkanir eru til skoðunar í Þýskalandi og Frakklandi og þá tekur útgöngubann gildi í Antverpin í kvöld. Það sem veiting á öldurhúsum verður einnig lokað að nýju. Maar het is niet door de professionele start dat we het coronavirus terugzien. Het is door de herstart van ons recreatief leven. The city of Antwerp is become a ghost town. C'est vide. Hein? Si je veux passer nu ici, il y a plus de monde pour me voir, donc je peux le faire. Framkvæmdastjórn Evrópusambandsins kynnti í dag rúmlega 10 milljarða króna samning við lyfjafyrirtækið Gilead 30.000 skammta af veirusýkingarlyfinu Remdesivir. En er þó óvíst hvenær bóluefni kemst á markað. Við dürfen an dieser Stelle keine Wunder erwarten. Wir müssen nach wie vor davon ausgehen, dass Impfstoffe für die breite Bevölkerung
erst frühestens Mitte nächsten Jahres zur Verfügung stehen. Íbúar í öllum 17 héruðum Spánar utan Kanaríeyja verður skylt að bera andlitsgrímu frá með morgundeginum og Frakkar og Bretar hafa sett reglur notkun andlitsgríma. Þá segja sérfræðingar í Danmörku allar líkur á að stjórnvöld þar í landi skyldi alla til að bera grímu fyrir vitum sér í haust ef smitum fjölgar. 170 ný smit hafa verið staðfest þar í vikunni. Er það maður fó og maður lavt smittetrykk, så der giver det nok ikke så meget mening. Men kan det give mening på sigt, når vi rykker sammen og i den kollektive trafik og i andre situationer? Det er selvfølgelig noget af det, vi skal vurdere. Når smittespredningen i Danmark begynder at accelerere forventeligt i løbet af efteråret, så tror jeg også, at vi begynder at se, at der kommer anbefalinger om at bruge mundbind også her i landet. Gísli Rúnar Jónsson, leikari, leikstjóri, handritshöfundur og þýðandi er látinn 67 ára að aldri. Hann kom víða við sögu í íslensku listalífi og brá sér í líki tuga persóna með leik, söng og gríni. Gísli Rúnar fæddist í Reykjavík 20. mars 1953. Hann var giftur Eddu Björgvinsdóttur leikkonu ára bil og eignuðust þau tvo syni. Þau skildu árið 2000 en héldu ætíð nánum vinskap. Næst álíka frægan skal telja Geira Nebba sem á bassanum. Hann kallar Geiri Nebbi vegna sá bróðara sem svo stórt nef og reykir svo strompur. Bæja, bæ, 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 bæ. Bæja, bæ, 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 bæ. Tvítugur að aldrei sló Gísli Rúnar í gegn á samt Júliusi Brjánsinni í kaffibrúsakörlinum. Sjónvarstáttum á rúfum tvo vitgranna verkamenn í kaffipósu. Kaffibrúsakarlarnir voru fyrsta gaman tvíeikið í íslensku sjónvarpi og skipa sérstakan sess í íslenskri gamansögu. Heldur að mér hafi ekki tekist á losna við háaðan hana aftur í bílum mínum. Hvernig fórst það því? Ég bara lét konuna setja fram í. Gísli Rúnar kom að gera fjölda grínplatna. Hann gaf út látum sem ekkert sé með Halla og Latta sumari 1976. Þar kvað við nýjan tón þar sem tónlist var blandað við stutt grínatriði. Þá naut platan algjör sveppur, dagur í lífi stráks, mikilla vinselda. Gísli Rúnar skrifaði og leikstýrði sjónvarsþáttunum fastir liðir eins og venjulega og heilsubælið í gerfakverfi. Þá kom hann marg oft að gerð áramótaskaupsins. Hann átti auk þess langan feril í leikhúsi og kom víða við sem leikari, leikstjóri, leikskáld og þýðandi. Hann lést á heimili sínu í gær, 67 ára að aldri. Mikil ólga í meðal flugfreyja vegna ákvörðunar Icelandair um að líta ekki einungis til starfsaldurs við endurráðningar heldur einnig frammistöðu. Ólgan lítur meðal annars að loforðum sem að forsvarsmenn Icelandair eru sagðir hafa gefið þegar flugfreyjum var sagt upp í vor. Flugfreyjufélag Íslands og lögfræðingar á vegum ASI funduðu í dag með fulltrúum Icelandair. Deiluaðilar viðruðu sjónarmið sín en samkvæmt heimildum fréttastofu er málið enn í hnút. Síðdegis boðaði flugfreyjufélagið svo til sérstaks fundar með félagsmönnum sínum. Núna klukkan 5 hófst fundur hér í húsakinnum flugfreyjufélags Íslands við Hlíðarsmára í Kópavogi. Hingað komu þó nokkuð margar flugfreyjur og það var svona ljóst á þeim sem að komu að staðan væri mjög þung og viðkvæm. Þær vildi ekki tala við okkur. Okkur skilst að á þessum fundi eigi að ræða sérstaklega stöðu þeirra flugfreyja sem að fengu ekki og virðast ekki ætla að fá endurráðningu þrátt fyrir að vera með langan starfsaldur. Icelandair hyggst ráða 200 flugfreyjur til starfa á ný en 900 var sagt upp í vor. Varaformaður flugfreyjufélagsins segir dæmi að flugfreyjur með langan starfsaldur hafi ekki fengið ráðningu á meðan aðrar með styttri starfsaldur hafi verið ráðnar. Þá hefur því verið haldið fram að Icelandair hafi sniðgengið flugfreyjur sem hafi beitt sér í verkalýðsbaráttunni eða verið í veikindaleyfi. Samkvæmt heimildum fréttastofu lítur ágreiningurinn ekki einungis að kjarasamningnum, meðal annars sé verið að kanna hvort yfirlýsingar sem forsvarsmenn Icelandair gáfu á starfsmannafundi þegar tilkynnt var hópuppsögn hafi skuldbindingargildi. Á fundinum hafi þeir fullyrt að ráðið yrði inn aftur eftir starfsaldri. Þá sé til skoðunar hjá flugfreyjufélaginu hvort Icelandair hafi hugsanlega brotið gegn lögum stéttarfélög og vinnudeilur með því að hegna þeim sem beittu sér í kjaradeilinni. Baráttan gegn matarsóun er samfélagsleg hljóðlát bylting, segir framkvæmdastjóri SA. Atvinnulífið þurfi að styðja við verkefni og fjárfestingar sem drægjur matarsóun, jafnt tengdar fullnýtingu sjávarafurða eða heimilisaldi. Stóreflað þurfi fræðslu til neytenda.
Frumvarp umhverfisráðherrum tillögur að aðgerðum gegn matarsón hefur verið í samráðsgátt stjórnvalda síðan í júní og verður fram á föstudag. Tillögurnar eru frá starfshópi, þær eru 24 talsins, 14 aðgerði sem stjórnvöld eiga bera ábyrgð á að komist til framkvæmda og 10 á ábyrgð atvinnulífsins. Hæst ber það markmið að draga úr matarsón helming á næstu 10 árum. Samtök atvinnulífsins, samtök iðnaðarins, samtök ferðaþjónustunar og samtök verslunar og þjónustu hafa skilað inn sameiginlegri umsögn málið og fagnaði. Við lýsum okkur raun fús til samstarfs og hefum verið það langa hríð. Það sem er kannski mestu merkt er þetta er aðdragandi þessa virðist vera mjög vel unnin. Allir hagsmunir aðilar hafa verið kallaðir að. En það höfum við sagt með réttu að þetta er verkefni samfélagsins alls. Matarsóun er ekki verkefni einhvers eins aðila. Heldur er þetta svona samfélagsleg hljóðlát bylting, getum við sagt. Þannig leggja samtökin áherslu á að vitund og fræðsla til neytenda verði að vera grundvallaratriði í þeirri vinnu sem framundan sé. Umræðan verða að halda áfram þannig að sem flestir gerir sér grein fyrir hlutverki sín og ábyrgð. Stóra myndin er þessi að atvinnulífið bæði í gegnum sín stuðningskerfi og stuðningskerfi ríkisins þarf að styðja við verkefni fjárfestingar sem draga úr matarsóun og þar getum við hort bara mjög vítt og breytt. Við getum til dæmis hort á fullnýtingu sjávarafurða sem við höfum séð taka stórum skrefum og undanförnum árum og jafnvel áratugum og yfir í þetta smáa, bara heimilishald okkar. Helmingu drengja hefur skilað fermingafötunum vegna þess að hann er vaxin upp úr þeim að sögn eiganda tísku verslana. Stúlka sem vaxin er upp úr sínum fötum segir leitt að geta ekki notað ekkert sé að finna í búðum nema blómakjóla. Þær mæðgur Fríða og Regín eru í óðaun að undirbúa fermingu og veislu og ekki í fyrsta sinn. Undirbúningu var í hámarki í mars. Þá voru keypt fermingaföt því upphæðla stóð til að Regína fermdist í apríl. En 13 ára börn stækkum nokkra sentimetra á ári, en fötin ekki. Hvenær keyptuð þið þennan samfesting? Ég held að sé svona mánuður ára en ég átti að fermast. Tímann í mars, sérskjá. Og þá vissið þið náttúrulega ekki að þessi eru bara fresta? Nei, það var ekkert ljóst þá. Ja. En mjög leiðilegt, hann geti ekki notað það núna. Þannig að þú ert bara búin að stækka svo mikið að hann bara passar ekki? Já, við höfum reynt að fara einhverja búður og við finnum eiginlega bara engin fín föt eitthvað núna. Ja. Mest einhver svona blóma og eitthvað svona. Ja, einhver sumarkjólar bara. Já. En Regína er langt í frá svo eina sem er vaxin upp úr fermingafötunum. 4.600 börn er á 14. ári. Langflest hafi í hyggju að fermast. Við seljum hann alveg mjög mikið í febrúar og mars og það var mjög mikið verið að fá að leggja fatnaðin inn, sérstaklega strákunum. Þannig að við tókum við öllum fötum og fötum býða bara hérna í stærri stærðum. Við erum sem sagt að bjóða fermingafötin aftur hérna inn í verslunum okkar fyrir ágúst og september. Þá byrja fermingarnar. Sem kemur reynda beint ofan í svona að skólarnir eru að byrja. Það þetta verður líflegt hérna í ágúst. Það er augljóst að margir sitja uppi með of lítil fermingaföt. Töluvert er að þau séu auglýstir sölu á bland.is. Hefur einhverja tilfinningu fyrir því hversu stórt hlutfall fékk að skila að sínum fötum? Ég hefði að sé alveg svona stráka megin, örgulega svona 50%. Það var svo margir sem komu. En það þarf ekki bara að hugsa fyrir fermingafötum, þessi hálsásengun hefur haft mikil áhrif. Það er náttúrulega fullt af undirbúningum sem maður gerði áður. Maður þurfti að hringja út allt og panta mat og ákvaða sal og dúka og panta kerti og allt þetta. Þannig að þetta er heilmikil vinna. Þannig að maður þurfti að hringja aftur að panta allt. Báðar dætur Fríðu fermast með gömlu sálmabókina hennar. Búið var að letra upphaflega ráðgerðan fermingadag Regínu á bókina og það er ekki aftur tekið. Hún fær því tvær dagsetningar þökk sé að farsóttinni. Manst hennar þá trúar játningunum og allt þetta? Nei, ekki mjög vel sko. Hún er búið að fjölga aftur taldið smitum í landinu, óttast hún okkar að verið frestað aftur? Ég óttast það, já. Ég hef bara að vona innilega að það verði bara allt í lagi. Já, bara stækka og eldast. Þótt ótrúleitt með ég virðast verður einn þekktasta sögupóstpersóna síðari tíma, galdrastrákurinn Harry Potter, fertugur á föstudaginn. Tímamótunum verður fagnað rækilega á amtsbókasafninu á Akureyri með 30 daga Potterhátíð sem hófst í dag. Rúmlega 20 ár eru síðan fyrsta bókin galdrastrákinn Harry Potter kom út hjá Bloomsbury útgáfunni í London. Bækurnar hafa selst í yfir 500 milljónum eintaka og er bókaflokkurinn sá mest seldi í sögunni.
Fyrsta bókin um Potter kom út árið 1997 en ekki hafa allir lesendur átt að segja því að saga hans hófst nokkru fyrr. Þriggja daga afmælisveisla hófst á Amtsbókasafninu í dag og þar var boðið upp á fjölbreytta dagskrá. Við erum bara að halda upp á þessa merkilegu hátíð. Eruð þið miklir Harry Potter aðdáendur, strákar? Já. Já, ég hlusta á allar hljóðbækurnar. Mér finnst það alveg dálítið gaman. Hvað er það við Harry Potter sem er svona skemmtilegt? Galdrar. Við ætlum að vera með þriggja daga hátíðarhöld. Það sem er svona hápunkturinn hjá okkur er að vera með flóttaherbergi í kjallaranum hjá okkur. Hér er flóttaherbergið. En þetta er semst þannig að þeir sem koma hérna inn þurfa að leysa þrautir til þess að komast aftur út úr herberginu. Og hér til dæmis höfum við fyrstu vísbendinguna. Og þetta er semst ein vísbending leiðir af sér aðra þraut sem að gefur sig síðan vísbendingu sem að leiðir af sér enn aðra þraut. Þar til fólk kemst að lokum út. Við höfum eina sekundu eftir leiðarvarnaðum að opna lásina. Þannig að þetta stóð tæft? Já. Það dugar ekkert minni en þriggja daga afmælisátti fyrir þennan mikla meistara? Nei, það er alveg rétt og þetta er nú reyndar tvíþætt. Annars vegar einmitt, þetta er stóramæli, það þarf að tjaldu öllu til. En svo erum við nú líka svona að hafa smá varana á okkur út af COVID. Sigurður Jónsson viðurfræðingur segir hæga breytilega átt framundan næsta sólarhringinn skýjað verði með köflum og stöku smá skúrir. Hiti á bilinu 9 til 16 stig. Vaxandi austlæg átt við suðurströndin annað kvöld. Sigurður flytur veðurspá sína að loknum íþróttum sem í kvöld er í umsjá Þorkels Gunnar Sigurbjörnssonar. Arnar Pétursson, fremsti götuhlaupari landsins, getur reynt aftur við Ólympíulágmarkið í maraþonni þremur mánuðum fyrir en ráðgert var. Öll hans plön breyttust á svipstundu. Karlalandslið Íslands í hópfimleikum líkur sem hringferðsinn Ísland. Liðið hefur leikið listir sínar víðsvegar á landinu. Og þótt meistarar hafa verið krýndir í ítalska fótboltanum er spennan mikil annarsætið. Íþróttir hér eftir fréttir. Og í lokin helstu atriði fréttana að nýjum. Landlæknir vill herða sóttvarnareglur vegna fjölgunar kórónuveiru smita og finnst líklegt að 2-metrareglan verði tekin upp að nýju. Sóttvarnalæknir leggur væntanlega nýja tillögu fyrir ráðherra í kvöld. Forseti Íslands skorar á þjóðinni að efla sóttvarnir, þvo hendur og virða fjarlægðarmörk. Blikur sig á lofti og brýnta sína fulla varkárni, annars gæti þurft að grípa til harðari aðgerða. Spánverjum verður skylt að bera andlitsgrímu frá og með morgundeginum vegna koronaveiru faraldursins. Neyðarástand hefur verið framlengt á Ítalíu, víða hefur verið gripið til hertra aðgerða. Samtök atvinnulífsins segja að atvinnulífið þurfi að styðja verkefni og fjárfestinga til að draga úr matarsóun. Framkvæmdastjórinn segir baráttuna gegn matarsóun hljóðláta samfélagslega byltingu. Það er mjög leiðilegt að geta ekki nota fermingafötin, segir stúlka sem óx upp úr fötunum eftir að fermingunni var fresta vegna faraldursins. Helmingu drengja sem kipti fötin sín í galleri 17 hefur skilaði. Næstu fréttir eru í útvarpi og sjónvarpi eins og venjulega klukkan 10 í kvöld. Nýjustu fréttir allan sólarhringinn á rúv.is. Þessum fréttatíma er lokið, verði sæl. Rás 1